Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Федерация Удмурт Элькунысь операя но балетъя театрлэн юртаз тупатъян-выльдон ужъёсты йылпумъяны 65 миллион манет висъялоз. Кызьы ивортӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев министръёслэн кабинетсылэн кенешоназ, коньдон сётэмын луоз резерв фондысь. Та уксёен пӧртэм тӥрлык басьтэмын но культура учрежденилэн ваньбуретаз выжтэмын луоз. Пусйыны кулэ, Ижкарын операя но балетъя кун театр выльдыны-тупатъяны ворсамын вал 2013-тӥ арын куарусён толэзе. Лэсьтӥськон ужъёс бадӟым ӟуч крезьгурчи Пётр Ильич Чайковский вордскем дырысен 175 ар тырмонлы дасяськем улсын мынӥзы. Выльдэм театр усьтӥськиз 2015-тӥ арын южтолэзе. Ар пумозь Удмуртиын вылӥ ӝоглыкен интернет тазалыкез утёнъя 35 объектъёсы вуоз. Ивортэ шаерысь тазалыкез утёнъя министерство та сярысь. Та вакытлы со 220 объектъёсын вань ини. Пусйыны кулэ, вылӥ ӝоглыкен интернет телемедициная технологиосты улонэ пыӵатон понна кулэ. Телемедициная технологиос эмъясьёслэсь быгатонлыкъёссэс будэтыны но волятыны, федерал эмъяськонниосысь азьмынӥсь ӧнерчиосын кенешонъёс, консультациос радъяны юртто. Кунысь ваньмаз ик эмъяськонниосы вылӥ ӝоглыкен интернетэз кык ар куспын вуттон ужпумез ӝутӥз Владимир Путин 2016-тӥ арын толсуре Россия Федерациысь федерал ӧтчамлы вазиськоназ. Туала технологиос эмъюрттэт сётонлэсь ӟечлыксэ будэтыны юртто. Та вакытэ тазалыкез эскерон но интернетэз куттон ласянь шугъяськонъёс ӵемгес кылдыло гуртъёсын. Удмуртиын улӥсьёслы пулы тэль басьтыны капчигес луоз. Нюлэс возёсъя министерство Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлэсь куронзэ быдэстӥз но лимитъёслэсь быдӟалазэс йылэтӥз. Александр Бречалов ёросъёсы потаку, отысь улӥсьёслэсь ӵем кылоно луиз пу дасян шуг-секытъёс сярысь. Соос тужгес тэльё ёросъёсын но кылдэмын вал. Нюлэс возёсъя министерство ивортэмъя, та арлы квотаос висъямын ини вал. Нош элькун кивалтӥсьлэн косэмезъя соосты эшшо одӥг но ӝыны поллы будэтӥзы на. Пу басьтон понна улӥсьёслэсь куриськонъёс гинэ кулэ. Вазиськыны луэ МФЦ-осы яке лесничествоосы. Дуныз пӧртэм, коран интыен но писпулэн ӟечлыкеныз герӟаськемын. Ӧнерчиос пӧйшурасьёсты, озьы ик нюлэсканы, губияны яратӥсьёсты сак луыны куро урмон висёнэн сэрен. Туэ 43 учыр пусъемын ни. Азьвыл сямен ик тужгес но паськыт со вӧлмемын ӟичыос пӧлын. Та нуналъёсы кулэм ӟичы шедьтэмын Ижкарын, Воложка микрорайонын. Ӟичыос сяна бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос. Соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя валтӥсез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Куарусёнлэн кутсконаз Удмуртиын «Зелёная Россия» экологи субботникъёс кутскозы. Со сярысь ивортэ шаерысьтымы инкуазез утёнъя министерство. Соос вань каръёсын но ёросъёсын радъяськозы но экология ар улсын ортчозы. Та вакытэ уж мынэ чылкытатон ужрадъёсты ортчытыны площадкаос быръёнъя но пыриськыны мылкыд карисьёсты чакланъя. Субботникъёсы ӧтё арлыдо муртъёсты но егитъёсты, пиналъёсты, озьы ик инкуазез утёнъя огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэс. Акция улсын пӧртэм конкурсъёс ялэмын, соосын тодматскыны луэ радъясьёслэн кар но ёрос администрациослэн сайтъёсазы. Туэ Удмуртиын 27 муртлы лемтэй энцефалит диагноз пуктэмын, 47-езлы боррелиоз. Ар кутсконысен вир юись нымы-кибы мерчиськем пумысен юрттэт курыса тазалыкез утисьёслы 12 сюрслэсь ятыр мурт вазиськылӥз. Тужгес трос вазиськемъёс Ижкарын, Можгаын, Глазовын, озьы ик Алнас, Шаркан, Дэри, Якшур-Бӧдья, Кез, Пичи Пурга, Дэбес, Балезино, Ува ёросъёсын. Лабораториосын ужасьёс лемтэйёсты пӧртэм инфекциослы ялан эскеро. Соослэн ивортэмзыя, 4,9 процентэз нымы-кибыос лемтэй энцефалитлэсь вируссэ нулло. 38,4 процентэз боррелиосты. Лемтэй энцефалитлэсь утиськон тужгес пайдаёез амал — вакцинация. Та дырлы прививка 61,5 сюрс улосчиосмылы пуктэмын. Элькунамы бертӥз капчи атлетикая дунневыл чемпионатлэн азвесь призёрез Сергей Широбоков. Аэропортын дано спортсменэз пумитазы физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министерстволэн кивалтӥсьёсыз, Шарканысь делегация, тренерез но эшъёсыз. Нош вордскем гуртаз 18 аресъем спортсменэз витизы чыжы-выжыосыз, сюлмаськизы но шумпотӥзы дышетӥсьёсыз. Нырысь ик матысь ымныръёс, анаез, апаезлэн семьяез, нырысетӥ тренерез. Дуннелы тодмо луэм улосчимес пумитало сяськаосын но ӟырдыт кичабонъёсын. Мон туж шумпотӥсько та вормон понна. Дистанция секыт вал-а? Дистанция секыт вал, но и капчи вал. Татын, ну, секыт вераны кызьы вал. Азьпалан кыӵе малпанъёс? Шутэтско. Лондонын ортчем капчи атлетикая дунневыл чемпионатын Шаркан ёросысь Пичи Ита гуртын будэм Сергей Широбоков пыдын ветлон амалъя 20 иськем дистанциын кыкетӥ луиз. Сое 2 секундлы азьпалтӥз Колумбиысь спортсмен. Финише вуон минутъёс вунонтэм луизы спортсменлэн анаез понна. Огнам ӧй учкы, огнам учкыса но ӧй быгаты но. Подружкаеным учкимы. Секыт учкыны. Малы? Ну, переживать тыны, переживать тӥсько. Пумаз ньыль кузя кылизы на, соку эшшо зол переживать тыны, дияна нервничать тыны. Вормон сюрес вылэ султон азяз Сергей тунсыкъяськиз огшоры бызьылонэн, эшъяськиз куасэн. Чапак та школа коридоръёсты со котыръяз переменалы быдэ, тодазы ваё дышетӥсьёсыз. Тямысэтӥ классын со нырысетӥ вормонъёссэ басьтӥз ини. Милям ведь со малой таысь вал, 5 километра пыдын ветлоно вал, автобусэн, со ноку но автобус уг вить вал. Сое котьку адӟоно сюрес вылысь. В общем, солэн туж зол вань упорствоез. И табере пиналъёс ведь ваньзы классын но пуко, отын но. Милям Сергей всегда рюкзаказ кутэ шортик, ведь спортивной, и коридор кузя. Быдэс марымез, обедэз со ветлэ кругъёсын. Классысь вить пиналъёс пӧлысь Сергей арлыдызъя пичиез вал, нош мугорын тужгес ӝужытэз. Востэм но лякыт пияш берпуметӥ парта сьӧрын пукиз. Оценкаосызъя валаны луэ, тужгес матын вал история, обществознание тодметъёс. Он иногда давал такие ответы, что ребята ещё думают, а он уже точный ответ давал. Молодец вообще был. Даже в каникулы приходил заниматься. В морозные дни, когда отменяли учебные занятия, он приходил заниматься. Ужаны яратӥсь но азяз пуктэм ужпумез одно быдэстыны тыршись луэмзэ пусъе нырысетӥ тренерез Екатерина Ежова. Чапак со синйылтӥз быгатӥсь вуоно чемпионэз ёрос ӵошатсконъёс дыръя. В душе, конечно, каждый тренер надеется, и озьыен тани хоть куинетӥ места малпаськом, медзэ этот луысал со, а куке соос куинь кузя кылизы ини, всё, мыным нокыӵе куинетӥ места вал ни кулэ вал, только нырысетӥез, конечно. Эмоции просто переваливали. Коньывуон толэзёзь Сергей шутэтскоз, нош бӧрысь нош ик тренировкаос. Тулыспал толэзе пыриськыны чакла ини пыдын ветлонъя Россия чемпионатэ. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ог-огзэс шедьтэм яке ӵошен ужась паръёслэн лыдзы йылӥз. Та нуналлэсь азьло соос вить вал ке, Пётр Пушкин но Анастасия Тутаева та лыдпусэз йылэтӥзы. Та шумприч мусо ужзэс яратӥсь но ужаны быгатӥсь егитъёсмы сюан шудӥзы. Удмурт кырӟанэн, капчи мылкыдын но кузь, паськыт но ӵошкыт улон сюрес сӥзён кырӟанэн пумитазы Лудорвай музейын ужасьёс егит кузпалъёсты. Озьы кулэ. Вашкалаосмы шуо вылэм: куинь нунал шудэм сюан куинь ар ӵоже тодэ ваёнъёсын мед улоз. Нош ми малпаськом, куинь ар со туж ӧжыт. Кызьы вунэтод егитъёслэсь тангыран семья гур кылдытэмзэс, Пётр Пушкинлэсь нырысетӥ семья ужын пӧсям ву кисьтэмзэ? Уд вунэты. Вань мылкыдзэ сётыса сьӧд галоша сярысь кырӟанзэ но. Но Лудорвайын удмурт сюан ортчытон со огшоры гультыръяськон ӧвӧл. Со егит кузпалъёслэсь азьпала улонзэс вашкала йылолъёс пыр бакель карон луэ. Со ик вань йылол сямъёсъя Настяез дӥсян, синусьямлэсь яркыт пужыос сьӧры ватон, бӧрысь куала кузёен тодматскон, пӧраськыны быгатэмзэ возьматон. Соин но, дыр, Настямы шуак луиз, кыӵе нимын табере сюжетъёс улэ гожтӥськоз юанлэсь. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев. Ой, ой, сураськи ни мон тани. Ну, табере мон Анастасия Пушкина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анастасия Тутаева иворъёслы рос-прос тыро-пыдо сюжетъёс дасям сяна, «Огыр-бугыр» программалэн но одӥгез авторез луэ. Но ӵем дыръя валамон кадр сьӧрын. Туннэ тани ӧвӧл, со валтӥсь герой интыын. Кепырасько, сямыя мон кепырась бере, туж кепырасько, но асме возьматыны вырисько картэ бере, сыӵе табере йӧно уа. Нош картэз зэм но йӧно, кин быгатысал быдэс шаермы тыр радио пыр нылашлы «Мыным бызёд-а?» юан сётыны. Нош со шап озьы ик вал. Вероника Ваулина «Эктоника» программаен эфирын, Настя куно, нош Пётр Пушкин телефон пыр меӵак эфирын. И со сыӵе луиз шуак, и Настялы но со луиз шуак, анай-атайёссы кылзӥсько вал со радиоез, и эфир бере соослэн сыӵе вал, звонить каро, эмоциос. Настя, тон бызиськод-а, мар-а, Настя, бызиськод-а, мар-а, мон ӧй вера ук, уг тодӥськы ай. И сыӵе вал, зэм но луиз шуак соослэн, и мон малпасько, озьы ик кулэ луыны, и шуд но яратон, быдэс улон озьы мед луозы. Озьы ик мед луоз. Но егит кузпалэз, быдэс шаермылы тодмо радиоведущиез, «Эктоника» радиопрограммаен «Радиомания» фестивальын зарни микрофон утэм адямиез ми кема гинэ асьме микрофон азямы кыскыны вырим. Мон учки со шоры, мынам малы ке но йырам сыӵе, кызьы шуо, тани ӵучез переклинило, и мон сразу малпай: та луоз мынам кышное. Кышноен, пе, ужаны одӥг интыын. Мар шуод, сюанлэн аслаз катъёсыз. Нош ми, оло нош, кулэтэм юанъёсын ёртӥськом. Но ватсанмы вань на. Пушкинъёс «Мынам Удмуртиын» кылдэм яке ӵош ужась паръёслэсь лыдзэс будэтӥзы. Соос телерадиокомпаниын ужась куатетӥ кузпалъёс луизы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукналы милям ваньмыз. Ӟеч луэ.